Jonardhon pathak parka long risomaratum drugs ke chuji aphan kebor-e bom mahut men radatum aphan ke thek loka jok risomaratum katlap. Nipaing ko rapor ni pen LHSYDC mate lower Habjan Student and Youth Development Committee asong pen ingdeng hini football league match ke pachu ke pangcheng. Okerenga habar long ke do pechi asai hem ingna majo pache mande. Mahamaya constituency arlo Congress ASDC APHLC lapen prek jama song atom BJP along chepa ogdu. Birta kemi no charni abang pu abang pia dumaphan. Dipu Commerce College Amlapati along Kep Angdeng ki untang atumaphan Higher Secondary First Year Arts Lapen Commerce Stream apartment admission pi bomlo. Lapen pi ponbom krehini Angdeng mate Higher Secondary Angdeng ki untang atumaphan BA Lapen BCom First Semester KK Hondigo State Open University ke parlo sitame admission pi ponbomlo. Dolang aduntu MA Political Science First Semester KK Hondigo State Open University ke parlo lapen secondary mate Kep Angdeng ke parlo National Institute of Open Schooling sitame admission pipon bomlo. Angton ben kachini ponji aphan lamri hing pen Birta and ponme laki jongpon phone number along. Phone number laki 8638 576919. Ruitule thodlo 8638 576919. Aduntu 8638 675464. Ruitulo 8638 675460. Aduntu 8638 978724. Ruitulo 8638 978724. Kardom Pini Abirta thanbang Pini limerina hansepi non arjita Birta angton pen. Nipaing ko rapor ni aner lupor phai krihini ra minute phopor malom Bokajan Police Station ke parlong kang sari hajan karlitang Jonardhan pathak parkalong drugs ke chuji aphan risomaratum kondanat mentong ke bangluni halaso ahot radatum ke nebdun ji aphan dunno sita kadong juilo drugs ke chotuma bangke sita baika bangka dimalong chite kang koklo baika number lake AS09 H1679 hanjang lang supen bisnu lekthe 365 News India. Lower Habjan Student and Youth Development Committee thiek pen LHSYDC asong pen patir pipon si peneng lethota ingdeng hini football league match ke pachu ke pangcheng pon bangso ke pangcheng pon along alhiaman pen gaon bora bapuram terang alang lihin pen si bangso league tournament match ke pachu ing pupidun si non oveki metuma phan misen pen la pen anso se ke klem pon ki media phan pura ning pathe mate ning parung te kang la pen bangso tournament match ke pajut ponji nonang ke lijia chikloni phai krehini si pajut pon poputa thanang pachini dun. Manja Ben Raja Sanse, 365 News, India. Lakhakre trok nomati constituency angkang mate okerenga hawar ke do APHC asai hem ingna majo pache mande. Labangso APHC lake peninganing kanan ke ningkaning ko yata nang plenglo. Bonsita me ningkaning ko yata pleng dera phisita non puanta labangso APHC along pen langi pipo bangke non puanta thek ponlong le lang pusi hawarara tum pachini pon. Lasinona mar labangso APHC ahem nang salok pinang po pusi kachuni ripon. Mate local MSC Deputy Speaker rights ingi aphan sita me prapjin pen labangso APHC ahem nang salam pinang po pusi chuni ripon. Birta pandak pon hawar ke hat pen longbamon rongphar 365 News India. Lakhakri pho Mahamaya constituency hawaralo dongmukak long kamteron auditorium hall long Pini BJP asong atumpen mass joining program peduponlo labangso amai long prek jama song pen kewang bang pharo pira trokner kebra sir keba bang phua bang phi sonsi APHLC Congress lapen ASDC pen kewang atuma phan aman piponsi karcho amai dengpon bangso Pachethang pon ilitum ningi sito thiblo nang lapen ilituma kemang article 244 isitami longvek ji lapen election apor husami kaprek political party atum rong bang penang ke than tabalam ilitumar dunang ne lahai ke imina le phan cholo pusi Pini bangso amai long ka than chimung pon sonsi bangso amai long alohi chitong dun Mahamaya local EM Lunsing Teron MP Horen Singh Be Hawraghat LSC MLA Dorsing Ronghang Mahamaya Mandal President Purno Ingti ex VDC Orson Rongpi Dokmuka Ward Commissioner Salong Kitiso sonsi ongdung man peng ke do tum chitong dun si maing samjin pen pichun pon Dokmuka pen rupi sing hanse 365 News India. Yang tu awal se ama Indro Sorkar UPS
MOA যিটো স্বাক্ষৰ কৰিছে এই স্বাক্ষৰ মতে 4টা জিলা হ'ব লাগে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটা হৈ গ'ল আৰু হাৰঘাট আৰু সোনকালে জিলাটো ঘোষণা কৰা হ'ব নিৰ্বাচন আগে আগেতে এইটো ঘোষণা কৰা হ'ব Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglom arnikeme kardom